twakire Nyasaye asebire biga naenda turendire mwancho motegereri kurutomera netasembeo naende wikasiri tukoria rero namanyire Nyasaye obeire omwige no asobugima bwao otorendire otokonyere kigima kutore moyo na asinyencha maberae tali asokuwa waito kurende na asinyencho yechinguru cha Nyasaye naenda bonda ito kwarigania asinchire abene wetera ase nchire yeyo koreta lingana lyo Omonene ase chisudio chaito na amanyire nga Nyasaye obeire omwige no nagoseni naende nagokonya asubugima bwao ekerora ire chinga kyasenyencho yogosanga monanche Nyasaye nagoseni tiga tusaba asenyencho kwegera tata Nyasaye woko nene naende nakobakira ase birebi waturendire kigima watokonyire watutorire Nyasaye nigo tore moya asinyencha maberao n'abantu abange bali etikorali tukeri korende tibaigeti njamo no mwancho motegereri nasinyencho buya bwao asabirenga otokonye kigima ekerobo igo turasange lingana lyao ongichori ne chinguru chyo mwekomo cheno ekerongo kya kigima Yesu mokereri ugoro asokoreta lingana liwetera asomo ikomo chenu na amanyirenga no tokonye kigima ime ya Kristo Yesu oyoro motoro ito amen. Nyasaye otorendire kigima na enderi tukolia rero nabonta etogosanga monayo mwancho motegereri lingana igo togo semeli liato achinguru asubugima tori na burabwo liato semeli bono na guchimotu asenyencho buyo bwa Nyasaye litukolia rero nturigereri amangana kurwase gitabu ya Danieli isato eyemo goturumboka ekerokonyora ibiro nabo gosoma wetani mono abamurambara atokonyora batatu bo kwegena bakoro kushadara kamesha kana Abedinego na Danieli abaire twasense yobosu ekero bairu abana banyasaye bakaba bagwetire mechando bakaba bagwetira amatemu akerenchira wetani mono ekento gekongo gosemeri nigo babegete ogosemeri kwabo ase Nyasaye andake okwigena kwabo kogatemu asomorero ine nenyareka nasobugima bwao watemirwa asomorero ase mechando yobogimo boiga amatemu akerenchera bono abankwana baiga nigo basemerete Nyasaye ekero bagwetera challenges chiarenge chinkongu ebabwate eitabachoro obogima ose bachore ogosiriwa egekogera konyora Nebukadneza outiro omorereke bemberi elinde oyotare go usasimo mogwekano yabegete ensemo nigare kobwatwa obekwa seriera lyomorero elindanya arega kobakagokwa bono gaiga ekero tokogera samarika yaiga egetabu ekyo gya Danieli isato ogendere gosoma 19 goturumboka yegoteberi Nebukadneza agaichirwa nekelirianda nasikia gutware kelirianda konyora abamuraba batatu bangire gosasima emebwekaneri bakanire ngati bakoyesasima ekero koirana maegake 16 nigegoteberi Shadaraka na Meshaki na Abedinego bakaira neryo murwotioria bakamotebya aye Nebukadneza titoganeti koirarania igoro ya manganaya abana banyasaye bagatwara confidence asenyencho yoko mofesio morwoti na komotebinga amangana yo gosasima ntomanyete Nyasaye oyo togosasima igo bakabeka ogosemeri kwabo ase Nyasaye ekero banyarete bakoba bagotemwa lingane lyekero kolirigereri mono when your faith is tested by fire nga ekero kwigena kwao kogotemwa nomorero egetabu ya 2 Timothy chapter 1 verse 7 ekero kwigera Timothy akabere eyamwisano na ibere amalika goteba for God has not given us a spirit of fear but of power and of love and of a sound mind nga ntoga nerikoba no bwoba asichi nkoro cheito wose obwoba kigima Nyasaye niga toire chinguru elinde totene nebokongu nga so kwigena toratemwe bunaba muraba batatu bateme Shadaraka Meshaki na Abedinego elinde tonyare gotene na kigima asenyencho yo kwigena waito ine
aye no manyete okwigena kwa onkoroki aye no manyete ekero gwetera aseme chando noga neri gotwara ogosemeria ase Nyasaye abamuri abamba abwate courage nonye barenga abake bagaterana bagatebe Nebukadineza titogosasima omobwekano aseki egeko eramba amanyete oyo bare gosasima Inyasaye ore igoro mono abantu mbare ekerama temu achira samagimabo nigo bagosirio gosemeri barora ngate konyarekana bachaka koligi encherende lakini Shadraka Meshaki na Abednego barabunigo batenete bakamanyanga Nyasaye narore igoro mono oyo ora abakonya asubugima bwabo oyo ora abaturi asamagimabo ekerogo temwa kwao abana ba Nyasaye wachire aye nonyorete nga Nyasaye naro oyo ora gotorie korwase amatemwaria abana ba Nyasaye ekero titarumbeda chiare kobuga ekere birori byare kobuga buna Nebukadineza achigete nigo barenge kwa kamarunse elinde basashime omubwekanoria lakini abankwana abatatu molikyo yomagoteba the music sounded and everyone bowed low except for the 3 men who stood tall, that is Shadrach, Meshach, and Abednego. Inga barabwekera amariogi ari abugete tibachie tinaende gosasi meme wekanerie tibachie tikobeka marwabo nse asenye njogo sasi meme wekano ya Nebukadineza korende niko bamanyete inga Nyasaye naro oyo wosasimwa Nyasaye ore igoro mono Nyasaye w'Abayisirayeli nonye barenga sense yoboswa tibachie tiko kostoka sechinkoro cyabo erinde bachake wosasimeme wekano lakini barabu bagaterana nalyo morote aja gotware keririanda akabarangeria erinde naenda akabayirorera igo bakomotebe ayo moroti ne abanyasaye tagototoria titogosashimeme wekano egeko rantomanyete Nyasaye oyo togokorera ine ayasobugibwa bwao no manyete Nyasaye nganale oyore igoro mono tari mangana amatemu akira asore tari mangana mechando kiya akira asore no manyete Nyasaye naro oyora gokonye a faith that is tested by fire is a faith that can be trusted. Amen. Inga okwege no koiga watemi wetera somorero na kokwege na wotakeire osemeri inga bangwana baigambasire tyo osemeri asinyasaye nonye barigereti bakarora omorero mutu yabo nigo basemereti Nyasaye nigo babegite birengereri by'abasinyasaye nigo bamanyite nga Nyasaye ora bakonye inga Nyasaye naro oyore igoro mono amidst of any crisis remember there is God in heaven mechandende yonsi eyogwetera asiri tukolia rero inyora nga Nyasaye naro ore igoro mono oyora gokonye oyora gotori koruriera ryomorero tari mangana nabera abe na marwaire aonjo kirabeire riera ryomorero tari mangana tanuru ya moto nabera nyarekane nemeremo koliyo taranyora iyo inaweza kuwa ni tanuru ya moto inawezekana inga emechando nerororo ogwetera boniga bunorigerereti amarandi aya andake washirire osemeri kwarorire nga Nyasaye tayo kwarorire nga waikirensinyo inga hiyo ni tanuru ya moto lakini katikati ya tanuru ya moto kumbuka kuna Mungu aliye mbinguni inga Nyasaye narore igoro mono oyo orago konya sinke yao oyo orago konya samorwaira yao oyo orago konya simechando yao tinkomanya ninki ugwetera asiri tukolia rero nabera abetu bwatyo moremba sinka yao nabera abetu bwatyo moremba sogo koremeremo nabera abenemeremo koliyo taranyora andake washirire osemeria hiyo ni tanuru ya moto abana banyasaye nabera abeno mosaore andake kero koligereri kwarorire ngobogima bwa kongire njera teyo nabonda idego gotebini tanuru ya moto utakapo simama imara vile Shadrach, Meshach na Abednego batenene te imara bakamanyango yora bakonye Nyasaye
nyasaye oyo ore igoro mono emechando gwetera andake watigirwe kwatigaira ebweka tori kororekana kende yonsi asobo imoboiga nabonda itegote oyo mintone inga hiyo ni tanuru ya moto lakini utakaposimama imara ekerora tenene boronge ekerora mosemeri nyasaye inga nyasaye nago konye naende Nagotoorie asobo imabwao nabonda itegote balinga neri omorikyo yo mago tebanga. A faith that endures the fiery trials of life is faith that can be trusted. Inga okwegena kolikora atwaro walemereri asogote mwasobogimoboiga na kwegena otakire kwegena keima ndibolindira. Here there is a question for you. Do you think about can your faith handle the fire? Okwegena kwao mkonyare gokobwa omorero yoiga tanuru ya moto oya achira asobogima bwao. Could your faith under the trial of an answered prayer andake wasabire myake menge tora irane riguri ichibu nenya arekana otenene boronge buna Shadara kamesha kana Abednego batenenete bakamanyanga nyasaye naro oyora abakonya asobogima boiga. Could your faith under the trial of betrayal andake nigo kwa oniwe na bamino bagotigire asenye ncho yemechando yao bakobeke iramangana asobogima bwao ineho kwigena obwate nenya aleka notenene buna Shadara kameshaka na Abednego batenenete asenye njoko bwa nyasaye bakamanyanga nyasaye narole igoro mono oyo ora abakonya asobogima bwabo oyo ora abatoorie asobogima bwabo nabonda idego tebyo yo mintone inge kerama temu achire nigange buno omorero nigokororanga waikire ensinyo asama temu awo gwetera emechando ya kerenchera kwarora watigwiro n'abamino andake n'amarwera awo cyandire ekera awo cyandire abana banyasaye wasiriyo wasemeria abandi baikira baronga nyasaye tayo lakini abonda idego gotinga nyasaye noare nainde nabako gokonya wetera aseme cyando wetera asama komu wetera ekerora twaro kwegena otenene boronge buna Shadara kameshaka na Abednego abatenenete bagatebyo mu rutinga tito osashimeme wekano egekora ntumanyete nyasaye oito oyo togosasima inyasaore moyo inyasaore igoro Nagotoorie abana banyasaye ingekera bangwana babatene naboronge bakarutu aseriera lyomorero asogwanga gosashimeme wekano andake expectation y'abanta bange barengeo nonye nababisa babo nigo baruchi nk'abantu aba bakure bono lakini ngatiba kwete abana banyasaye inga nonye barute tuliera lyomorero nigo dembukane nesa akaigorwa maiso ekera igorwa maisae akarora abantu bare bane noyo kane nigarenge buno mwana nyasaye nabonda ite gotebya abana banyasaye tali mangana ekyo gwetera asiri tukolia rero tali mangana mechando kyo bwata asiri tukolia rero andake wasiriro wosemeri nabonda ite gotebinga ekerura abeko wosemeri kwa wasinyasaye wetera asemerero yo wetera naberabe n'abamate baho baumukire maminchamo n'obogima bwao naberabe n'abamino bagotigire barorire nga tobwate ni fario asobogima oboiga nabonda ite gotebe nyasaye naro yore igoro mono Daudi akare goteba Saburi 124 yemo oturumbo kanga onyo Omonene atarenga sensemo yane ekera babisaba umugete maminchamo na inche inganigo bari ucha komera kindo umugima oyo mintone tigango tebinga nyasaye naro naberabe no mukungu mubaraka ekero kwegere yasobogima bwao kwaroranga abantu bagusumire mono mbatageti omenya senkeyo mbatageti ogenderera asobogima boiga abande bakoire vitisho bagotebiringa to kogenderera tigango tebinge kerora nchere nyasaye aba sense moyao inga Nagotoorie asobogima bo nakwa echinguru naberabe ne ntakanore
nyasaye tobwati bayiboli asobogima bwao nigo wetereme cyande menge nigo wetera makomwa kerenchera tigango tebinga nyasaye naro oyo uregoro mono iyo ni tanuru ya moto inga yinemerero wetera ya matemu asobogima bwabo nabonda ideko gotebinga sharara kamesha kana bedinego ekero batenene taso kwegena kwabo nyasaye akabakonya nyasaye akabatolia wetera ase chinguru Omonene bakanga gosasima emewekaneri bakatebine bukaninesa tito gosasima emewekano nigotumanyete nyasaye oyo togokorera ine ayaso kwegena kwao no manyete nyasayo emechando na begocha amakongu na bagocha akerenchera abanta bange kwanyora batantanire korwa sogo sasima wekene korwa sogo sasima nyasayo yoregoro mono amatemure naro tario permanent nigaro temboro asenga kienke ekerura semeni nyasaye ekerura mwegene nyasaye elingo oligyo bosibwae elindo mwegene nyasaye Nagotoorie asobogima bwao nabonda iteto some asegetabu ky'abangorito 10 nebwa telingana tora aligere lyake 13 igagoteba wangorito wa kwanza 10:13 negoteba iga bana banyasaye ogotemwa tikwa banyorete inwe otatigo kole kwengencho ya mwanya bantu nyasaye no mwegenwa tako batiga motemwe wetani buna chinguru chaino chingana kulenda monogo temwa na kolege sieria mogo sokera elinde monyare go koremereria inga nyasaye tako batiga otemwe osetako botiga otemwe wetania okwegena kwao inga neba matemwe achire nyasaye no mwege nware tago tigo temwe wetanyo okwegena kwao inga nonye nabo naro sige sieli ekyogosokera abana banyasaye tinkomanya matemu kyora atware aseri tukolia lero tinkomanya nara lyogwetera asobogima bwao nyasaye nere ore noko bwoko nene naindo lire chira inga naro sige sieli ekyora sokere asogotemwa kwao inga karosige sieli aseshadara kamesha kana bedinego ekero basabete bagatwaro kwegena bakamanya nyasaye naro oyo oregoro mono oyo Nagotoorie oyo bakonye nekene kero barute twaseyera lyomorero nyasaye nabakonyete asuko batolia tibayeti abana banyasaye bakarwororo barabagima bagendete kumubaka nyasaye ingane bukarinese kerarigereri akarora bankwana bari baregatigati yomorero bagotara basiboire inyora nigo basibetwe ekero baswete seriera lyomorero lakini ekero basabete nyasaye ekero baegenete nyasaye bagasoka abana banyasaye barabagima nabonda ideko gotebi nonya nemegwa yatumirwa asobogima bwao amalika goteba asegetabu ya Isaya 54 osome 17 inga hakuna silaha iliyotumwa kinyume na maisha yako ambayo itakayo faulu na bera abemegwa yatumirwe asobogima bwao elinde kugokora onyare gokoba gokorwa asobogima boiga kolendo yo mintone nabonda iteko gotebinge megwe yatumirwe inga naboko yebwa wetera ase chinguru cha nyasaye amatemwa ajo atumirwe asobogima bwao naboko yabwa ekero semereti nyasaye naendo mweto Omonene libagali tangani asobogima bwao katika tanuru ya moto emerero ne menge asobogima boiga amarwaire nemerero amakweri akira senkane emerero emechando ya kerenchira abana banyasaye nemerero yatumirwa asobogima bwao lakini ngabuna shadara kamesha kana bedinego batwali tu kwigena asinyasaye bakabeka ogosemeri kwa baso Omonene bakamanyanga ne batu akure ndoligo siri ogosemeri asinyasaye bakaba basemereti nyasaye wetera asogotenena kwabo asokwegena bakegena nga nyasaye Nagotoorie bakegena nga nyasaye tako batiga abantu abange litukolyala runango kwana monainwe mbale mwasiri yogosemeri wetera aseme chando bwate abana banyasaye kerora amuligere ly'Omonene nagokonye naenda Nagotoorie aserieta ly'Omonene nabonda itego soma segetabu ya Petero ntangani
ninganchete ekebunga ekibotambe egekora gegotogo semeri koro konene Petero ntangani sano osome ebungo bya esaba Petero 5 mstari wa 7 lingana ndiro nyasago kwana amwana intwe amaliko nigago tebaiga sano na ibere mutwe ko gwechanda kwaino wonse ekyagerere nigo agwechanda mono asengencho yaino abana banyasaye muchando kyura atware asiri tukolya lero nyasaye otebire omutwe ko gwechanda kwao nyasaye otebire omutwe ke mechando yao ekero kwa mutwe kire nyasaye ere niga kugwechandira mono nonyene kera abantu bagotigire abasani babo bagotigire abamwarenge nabaro mumenyete nabaro bagotigire mutwike nyasaye emechando yao inyora abamuraba batatu shadara kamesha kana Abedinego nigo ba mutwike nyasaye emechando yabo ogwechanda kwabo egekora mutu yabo nigo barucha makweli inyora nabasaye barenga bake babwate birengere lebiya babwate chidurimu chingiya bamanyetenga gukimotu amangana nabebuya bono gayiga baumiranire amona Nebukadineza oyo retiro gotemwa inga basasime wekano na barabumba manyete nyasaye oyo bare gosasima elinde barabu bagatene nabakongu bagatebye mu rwoti olinga titogo sasime wekano abana banyasaye kero batinite bakongu nyasaye oba karorekana nyasaye oba kauruka mono inge kerora tinenere kene ekerora tinene bakongu asuku musasima nyasaye woikomo elio nyasaye woikaoroki ekera orogiti abana banyasaye imachi nga tali history togo teba bosaigo aya namangana abete inga Nebukadineza na uteto umuriro maraga 5 na kabere umurire kebemberi elinda agatebya bankwana aba basasime meweka nonye taibo barutuma abana banyasaye talinga n'umuriro bosato gukwana n'umuriro orengororo wogo kumia nonyena bali barutete abankwana bashara kameshaka na Abedinego ime nigo ba sambe tunechinsa se chiri asenye njo n'umuriro orenge omonene lituko lya rero amatemu narura atware asubugima bwao ayabeira manene ekero ko yaligereri anda kenenya gitari walike iwe report embe watebi gutoko wena ase kanso bwate toko wena ase sukali obwate toko wena asamarwairo bwate asomobero anda ke wasiri yogo semeri ninda dego tebinga remember that is God in heaven nyasaye naro oyore igoromono oyorago toli asobugima bwao oyorago konya asobugima bwao oyorago echinguru oyorago toli asama komwa yobwate ngekerora mosemeri takogotiga nago konye nago toli abana banyasaye nakoraya asobugima bwao to sirio wosemeri kegima nyasaye nabwato kubwa kwayo konene nabwate chinguru cya cyo gukumya omurero yo gwetera rero torengere nga norora abe mirere nyasaye nago konye otware ushuda otebya abande nga nyasaye onkonyire otebya abande nyasaye ontolire asomo cyando nabwate asama deni nabwate nyasaye onkonyire nabeire ginkonya akana asesukuru nare gosoma nyasaye onkonyire nakolire buya asama temu nabwate asenka ndare ko iwana na ne amate ane wono nyasaye onkonyire asobo imabwane na bwatandake ndara seseniwa asenyomo nyasaye onseseniri ngomo togyo monene na kumuimokereri goromono buna shadara kamesha kana Abedinego ba motogeti nyasaye ba kolimokeri tali aigoro egekora ba manyeti umurwoti oline Nebukadineza inga nyasaye naro konyara nyasaye naro bwate chinguru cyogo kumya nyasaye naro rago torie oyo mintone to sirio gosemerie asega tagati yeme chande yo inyoro gosemeri nkoro nyasaye naro rago konye asubugima bwao nainda gotorie tigo monene ako echinguru tiga nyasaye konya se enkoro yao osukekegima angamonere elinda go konya asubugima bwao wetera seringane twasangire na amanyire ngomonene nago korera yaramaya nainda go siseni ime ya Kristo Yesu oyo romotorio ito amen nago sabeira mayo mwanjo motegereria tiganya sago seni nainda kolende kegima nabora abe no bwate ogosaba ogane titusaba monaye
wetera ase namba yesime eyinda tego gotigera igere 07 16 56 76 94 07 16 56 76 94 oyole gusangamo naye Pastor Obed Mabeya kerongorere asa chaplain na amanyirenga nyasawo bakoleira maya mbuyamana asukuligereke bindieke na abange tokumerana baba bagonsegeta asogosangana babulinganeri na ende tuwasabamo na barabo na amanyirenga naye nyasaye nago seni ime ya Kristo Yesu oyoro motoro ito amen. Tigansabe amonaye anda ake linde tokorero data nyasaye bwoko nene na koba akirase birebiga na koba akirase nyenchweli baga gwatoire gusangali ngana lyao amono motegere lyo mwanchia no morigereria ase birebiga na asabire chinguru chegoro chirichi orogete ase shadara kamesha kana berinego ekero batemetwe okwege na kwabo bagatine na bakongu bagasemeri nyasaye ingano nye batemetwe basasimeme wekano bagakane bukadineso murwoti ditogosa asimeme wekano egekora ntumanyete nyasaye oyo togosasima nabonare kogosaba nyasaye oseseni omwancho motegereri omoseseni kegima aseme chandara atwareri tukolia rero ainyolenga nyasaye naro guturia nyasaye naro gokonya oyo konye techadara kameshe kana berinego bakaruriera lyomorero tinkoma nyomwanchio lyo tegerete ninki agwetera sebire biga na amanyire no motorie na amanyire no mokonye na inde no mokunekegima elinda go semeria sobugima bwaye bwensi na asabire bisibya no morembe asenyenje ye studio ye iganya sae seseni abatenenerete abago koremere mo nyasaye bamentere mbiyamana asenyenje barureri baga asokoreta lingana lyao na amanyire no bamentere na ene no baseseni nyasaye asokubwa kwereta lyao twasabere nse ya Kenya twayebekira samobokao twasabere abarayibara nyasaye neji county level gendera ko bakonya bonsi elino bone bwa bororekane twasabere none chi county cheto eyagusiga iganyasaye boigona Nyamira seseni chigabana chirona abakori emeremo ao maneno bamentere elinde bakomanye nonye mbali bali asechinze chaisiko bagendete gotegerera manganaya baseseni nyasaye bagosemeli bakonye kigima asobuya bwao na amanyirenga gwatoigure nyasaye obuya bwao bamonaitwe na ende karora tweri baga kumerana no mwancho motegereri ebakoneshike koiranere ekero gutwarega ni 20 asokoirana kwao ona asabire ngere ntenga nyasaye watoigure ime ya Kristo Yesu oyoro motoro ito amen. Tiganya sawo seni ime ya Kristo Yesu amen.